Tere õhtust, head vaatajad! Jälle on rahvaadvokaadi aeg ja kangekaelselt me jätkame teemat Eesti sotsiaal- ja humanitaar- ja rahvusteaduste analüüsimiseks, nende tänase seisu kirjeldamiseks ja tuletan meelde, et eelmisel neljapäeval oli meil saates kabinet, kõnelemas Eesti haridus- ja teadusminister Mailis Reps ja ka temaga puudutasime neid samu teemasid. Ja täna on jälle meie külalisteks minu suureks rõõmuks professor Anu Toots ja professor Tõnu Viik. Niisuguseks natukene ootamatuks sissejuhatuseks tahaksin ma teie käest küsida. Kas te teate, mis tähtpäev Soomes on 8. detsember? Ei tea. Mina ka ju loomulikult ei teadnud, aga hakkasin vaatama, millised on Soome tähtpäevad, merkipäivad, nagu nemad ütlevad. Osa nendest on loomulikult riigipühad, osa on niisugused päevad, kui palutakse panna üles lipud. Ja on sellised päevad, kus on lippude heiskamine soovitatav. Soovitavate päevade hulgas me leiame 8. detsembri, mis on Jan Sibeliuse päev ja ühtlasi ka Soome muusikapäev. Aga sellest aasta läbilõikes me leiame Kalevala päeva, leiame Ruunepäri päeva, leiame Schnellmanni päeva, Mikael Agrikoola päeva. Ei, see ei ole üks päev, need on kõik erinevad päevad. Leiame Eino Leino päeva, mis on ühtlasi ka põhendatud Soome luulele ja poeesiale. Aleksis Kivipäev, mis ei ole ainult Soome kirjanduse päev, vaid ka kindlasti üks soomluse päevadest. Jah, ka näiteks 6. november oli rootsluse või Rootsi kultuuri päev ja siis see rida lõpeb 8. detsembril Jan Sibeliuse päevaga. Head humanitaar- ja sotsiaalteadused, kui palju meil on seda sorti päevi, kui Eesti rahval soovitatakse heisata lipud ja mis on seotud meie kultuuri, meie kirjanduse, meie muusika ja peale emakeele päeva, mis tõepoolest ehk on meil kõigil meeles. Mina just emakeele päeva meenutasingi siin kuulates ja ma arvan, et teaduses vääriks küll emakeele päev tähistamist, sest inglise keele pealetung on üks asi teaduses, mida me igapäev tunneme ja tajume, nii et igasugused ettevõtmised, mis ka Eesti teaduskeelt edendaks, oleks ma arvan väga väärt. Mina hakkasin mõtlema, et kui meie peaksime oma ühiskondliku teadvuse pealt nüüd samasugused päevad paika panema, siis ma kujutan, et seal oleks tööstuse päev ja energeetika päev ja pankade päev. Ja pankade päeva peaks juurde panema. Kus on meie Kreutzwaldi päev, kus on, ma ei tea, kus on meie Juhan Liivi päev? Kus on võib-olla meie Anna Haava või Miina Härma päev? Hilisematest rääkimata võiks ka küsida, kus on Harri Moora päev, kes on kindlasti olnud üks esimesi silmapaistvaid Eesti arheolooge. Ma arvan, et me võiksime neid põhjusi, millal lipp heisata ja meenutada, kui suurepäraseid inimesi, kunstnike, teadlasi, kirjanike meie väikese rahva hulgast on kerkinud ja kuidas me selle kõik oleme jõudnud ära unustada. Aga kui me natukenegi vaatame jälle uuesti seda, mille peale meie teaduses raha kulub, nii paljukest kui seda raha on, siis midagi ei jää üle kui tunnistada, et humanitaarteadused, sotsiaalteadused
ja rahvusteadused on selgelt vaeslapse rollis. Rahvusteadustest on meil avalikuses kombeks rääkida ainult seoses Tartu Ülikooliga. Ja omal ajal loodi sinna vist tõepoolest 10 professori kohta, mille kohta tolleaegne keele instituudi direktor härra Sutrop ütles, et see on ebaõiglus, et meil on humanitaar professoreid ja uurijaid ka teistes kõrgkoolides ja teistes teadusasutustes. No, kas see olukord on muutunud? No, endiselt on nii, et eks humanitaarteadusi tehakse väga paljudes kohtades. Ta on ikkagi hariduse osa ka Tehnikaülikoolis, aga muidugi on ka Tallinna Ülikoolis, Kunstiakadeemias ja mujal ikkagi terved humanitaaria valdkonnad, millega tegeletakse samamoodi nagu Tartus. Sageli nad kattuvad, lõikuvad, siis on jälle küsimus sellest, et kas nad nüüd tohiksid või peaksid kattuma. Äkki on meid siis selle tõttu juba liiga palju. Aga need rahvusteadused on siis mitmel pool. Nüüd, mis puudutab rahvusprofessuure, siis tõepoolest need on praeguse seisuga siis professuurid, mis on loodud Tartu Ülikooli juurde, selleks, et Tartu Ülikool ei unustaks ära ja ikkagi panustaks nende rahvusteaduste arengusse. Ja seni on nad täidetud siis ainult olnud seal, jah? Ja see oli vist selle aasta aprillis, kui toimus... See on kohe, mis moodi see oli üks pleenum. Meil on jäänud veel vanast ajast ja sõna pleenum kuidagi aktuaalseks, aga sõnavõtja ja ka selle artikli kirjutaja Marju Lepajõe on kindlasti igate pidi lugupeetud ja sümpaatne teadlane ja sellel aprilli pleenumil ehk Eesti loomerahva kohtumisel, mis toimus seekord Pärnus teisel aprillil 2017, oli tema ettekanne pealkirjastatud, milleks meile emakeelne kõrgharidus, kus juures ta kohe ise ütleb, et isegi selle küsimuse esitamine on piinlik. Aga kui vaadata seda tegelikust, mis suunas asjad on liikunud, et siis tegelikult ongi nüüd vaja nagu järjest tõestada, miks seda emakeelset kõrgharidust on vaja ja sellega seoses ta ka tuletab meelde, et sellel aastal või õige peame tähistama 100 aasta möödumist Eesti rahvusülikooli, Tartu ülikooli või nimetamisest rahvusülikooliks, et Heldeke, mis on siis nüüd selle 100 aastaga ometigi aset leidnud, kui me samal ajal näeme, missugused tormilised arengud on leidnud näiteks esimesel iseseisvusperioodil kultuuris, teaduses, kirjanduses ja ka isegi nõukogude okupatsiooni ajal, et mis siis on juhtunud? Siin on vist kaks protsessi, mis neid humanitaarteadusi äärepoole tõrjub. Üks on tõepoolest, mida sa mainisid enne, see meie teaduse kvaliteedi hindamise süsteem, mis kui täpnele kokku võtta, siis ta hindab kontributsiooni ühikuid inglisekeelsesse ajakirjandusse. Nüüd inglisekeelsesse teadusajakirjandusse. Ja on selge, et see just humanitaarteadustele niimoodi väga hästi ei toimi. Esiteks sellepärast, et humanitaarteadlased on sageli sünteetilisemad. Asi ei ole mitte niivõrd jälle uue teadmise ühiku tootmises, mingisuguse uue uurimise läbiviimises, kuivõrd veel korra vana kokkutoomises ja sünteesis. Ja teine muidugi see tõttu, et humanitaarteadlased väga sageli töötavad rohkem eesti keelega, kui teevad seda teised teadused. Ja teine niisugune protsess, mis mõjutab humanitaarteaduste marginaliseerimist, on ikkagi meie selline ühiskondlik suundumus või poliitiline arusaam, ja mitte ainult poliitikute hulgas leviv arusaam, vaid laiem poliitiline arusaam ühiskonnast kui majandusest. Ehk siis see ühiskondlik dimensioon on jäänud nagu välja, me mõtlemame ühiskonnast kui hästi või halvasti toimivast majandusest. Ja kui niimoodi hakata mõtlema, et ühiskond võrdub majandus, siis hakkad ka mõtlema, et miks seda humanitaariat veel vaja on ja kas vahet ei ole, mis keeles on seal mingite masinate instruktsioonid või mis keeles tehakse tehnoloogilist innovatsiooni. Ja tõepoolest võib-olla ei ole.
aga humanitaaria tuleb mängu just nimelt siis, kui me toome selle ühiskondliku mõõtme ja kultuurilise mõõtme tagasi. Ja selle mõtestamisega nii poliitilisel, avalikus sfääris, kui ka selle sama teaduse mõõtmise juures on meil raske. No sotsiaalteadustel, no, pidades nüüd esialgu võib-olla isegi natuke kitsamalt sotsioloogia silmas, Tanu, mida on küsinud või kuidas võiks üks sotsioloog kirjeldada seda hullust, mis nüüd on Eesti ajakirjandust, aga ka osasid poliitikuid haaranud seoses sellega, et meie kalli Eesti rahva vara tassitakse silmnäolt Läti alkoholipoodidesse ja siis nad käivad veel mööblikauplustes ja igal pool mojal ka ja noh, kõik läristatakse maha ja meile jäävad ainult tühjad pihud, kui meenutada Gunnar Grapsi, noh, peaaegu, et niisugust mütoloogiliselt legendaarset laulu. Kas me loeme selle kohta mingisugust niisugust noh, niisugust analüüsi või peegeldus mõnes ajalehes. Kas on pöördutud sinu kolleegide poole, et millest see räägib selline nähtus? Peale muidugi poliitilise noh, kemplemise ja seda muidugi enne kõike. No ma arvan, et siin on kaks kihti, et üks ongi see ajakirjanduslik peegeldus ja ajakirjanduslik võimendus paljudele asjadele. Nii et kui anda sotsioloogilist tervikpilti sellest, mis toimub, ma ei tea, piiriüleses kaubanduses, alkoholipoliitikas, eestlaste elumustrites, siis peaks sinna kaasama oluliselt rohkem informatsiooni. Ja selles mõttes ma olen Tõnuga väga päri, et meil selline ametlik või ütleme siis poliitikute visioon ühiskonnast on hästi majanduskeskne. Et kui vaatame ka seda piirikaubanduse teemat, siis kõige enam tsiteeritud allikas on Konjunktuuriinstituut. Ja ma absoluutselt ei kahtle nende arvutuste õigsuses, aga nagu nimigi ütleb, nad uurivad konjunktuuri. Muidugi see viib mingisuguse hulga raha välja, meil jääb siis maksudena osa raha saamata. Aga noh, et laiemas kontekstis, et mida see teeb meie ühiskonnaga, mida see teeb meie kultuuriga, kas me maksustades kõrgemalt alkoholi äkki liigume rohkem põhjamaise elukorralduse suunas, kas see on äkki hea vaatamata sellele, et meil arves natuke kaotame. Ja sõnaga niisugused küsimused jäävad sageli vaagimata. Et mis väga puudus on minu jaoks, kui ma ajalehti loen või ka teleuudiseid vaatan, ongi selline ühe mõõtmeline ühiskonna nägemine. Aga tegelikult sa tajud ühiskonda siis, kui sul on antud alternatiivid. Et kunagi ju Eestis tehti pikaajalisi strateegiaid ja öeldi, et kui sa lähed vasakules, juhtub see ja kui sa lähed paremales, juhtub see. Et igal poliitikal on tegelikult alternatiivid olemas. Ka sellel, et kas sa üldse teed midagi või sa üldse ei tee mitte midagi. Ja võt nende valikute, noh, kas või siis näitamine, et sellised valikud on olemas, meie tegime niisuguse valiku. Ja selle plussid ja miinused on sellised. Me eelmine kord ka rääkisime sellest, noh, kui palju on Eesti humanitaarsotsiaalteadused saanud raha riigi käest, kui palju on tulnud projektirahadena, noh, enne kõik Euroopa Liidust ja nüüd me kõik teame, et kirvena seisab meie peakohal aasta 2020, kui noh, see hulk nendest toetusfondidest väheneb. Samal ajal muidugi on täpselt see sama niisugune mentaliteedi küsimus, et kas me rõhutame, et 40% võetakse ära, aga samal ajal võib öelda, et ka see 60% jääb ju alles. Küsimus on selles, kui hästi me oskame seda investeerida, seda 60%, aga noh, pool täis, pool tühi teeklaas, kõik need väga lihtsad, ma ütleksin, demagoogilised võtted toimivad ka selles sfääris. Nüüd, noh, üks niisugune organisatsioon, mis 2014. aastast ka just kui soovitab, reguleerib seda, mida siis ülikoolide käest tellida, missuguseid erialasid peaks õppima selleks, et olla järgnevalt tööturul edukas. Selle lühend on väga tore eesti keeles OSKA.
aga tegelikult, mida ta siis tähendab, see on siis tõepoolest niisugune sihtasutus Kutsekoda juures toimiv programm, kus siis ilmselt ettevõtjad ja muud selle maailma vägevad annavad nõu, noh, missuguseid erialasid minna ülikoolidesse omandama ja võib-olla ka kutsekoolidesse ja millel on perspektiivi. Käisin selle OSKA kodulehel. Tõepoolest lehitsesin kõik veebileheküljed läbi ja vaatasin ka arvuti taha. Sealt ei leidnud ma ka kusagil ei sotsiaalteadusi ega humanitaarteadustest kõnelemata. Seal oli ainult sotsiaalhoolekande töötajad olid eraldi välja toodud, aga ennem kui nende töö võib-olla ka muutub selliseks, et selle eest enam vähem inimväärset palka saab ilmselt ka voolab veel palju aega ajamerre. Kuidas te suhtute sellistesse programmidesse, nagu see OSKA on? Ma tean neid nagu oma jagu ja ma suhtun nendesse siiski skeptiliselt. Sel lihtsal põhjusel või õigemini siis ma tooks kaks põhjust. Üks on see, et tööturu arengud ja tehnoloogia arengud on nii kiired, et ma kardan, et prognoosida suure täpsusega, millised töökohad on vajalikud, millised on täitmata, kus on palgatase kõrgem, on üpris keeruline isegi 10 aasta perspektiivis. Aga kui me mõtleme haridussüsteemile, siis 10 aastat ei ole kuigi pikka aeg, et see on põhikooli lõpust magistri taseme lõpuni enam vähem. Et see on üks põhjus skepsiseks ja teine on see, et me siin enne rääkisime alkoholiprobleemist ja sellest, kuidas erinevad huvigrupid teevad oma lobi ja tegelikult ka ju kutsekoja ümber ja selle OSKA raporti ümber on ikkagi tööandjate vahetud huvid saada endale tööjõudu, mis koolitatakse välja maksumaksja üldistest nii-öelda rahadest või panusest. Nii et selles mõttes need OSKA raportid ei ole ka väga neutraalsed, ütleme niimoodi. Nii et kus siin on see sama üldine ühiskonna huvi, see jääb minu jaoks natuke küsitavaks. Et ma näen küll tööandjate huve, mida võidakse siis serveerida nagu väga hoolitsevalt, et me ei taha, et noored jääksid töötuks. Aga tegelik vaatenurk on ikka see, et ma tahan, et minul oleks võtta tööjõudu. Mina tahaks selle raporti kohta midagi positiivset ka öelda. Muidugi peab olema ülikooli haridus niisugune, et sellega on elus midagi pärast peale hakata. Ja muidugi peavad ülikoolid õpetama selliseid erialasid, millega pärast inimene leiaks tööd. Nüüd see konkreetne raport näeb selle sideme tekkimiseks siis ülikoolide ja tööturu vahel niisugusi nõukaaegseid meetodeid, kus siis sisuliselt mingid erialad pannakse kinni, sinna ei saa enam, avatakse siis ainult need kohad, mis vähemalt praegusel hetkel on kasulikud ja siin ma olen sinuga nõus, et see võib olla lühinägelik, ühesõnaga me tegelikult ei oska planeerida ette, mida meie majanduslik kontekst vajab. Kuidas nüüd tegelikult võiks sellist seost nagu hästi saavutada niimoodi, et see inimene oleks tööturul nagu nõutud ja tal oleks seal šansse ja asju, siis ma arvan, et küsimus ei ole siin üldse niisuguse õigele kutsele suunamises. 21. sajandi alguses on ikkagi õppimisvõimalused, õppimisajad muutunud nii palju mobiilsemaks. Meie õppimine on muutunud elukestseks. Küsimus on pigem selles, et mitte selles, et sulgeda mingisugused alad ja avada siis teised augud, kust läbi inimesed õnnelikult tööturule väljuks, vaid proovida muuta meie ümber ja täiendõppe nii paindlikuks, et seda sorti tööturu vajadused saaksid kõige kiiremal võimalikul moel kaetud ja siin oleks ülikoolide ja ettevõtjate vahel dialoog selle saavutamiseks väga oluline. Jah, ma ei arva, veelkord ma ei arva, et seda saab saavutada niisuguste nõukaaegsete vahenditega, kus siis need ettevõtjad üritavad mõjutada ministeeriumi, et pange nüüd terve rida erialasid kinni, et äkki siis rohkem inimesi õpib meie erialadel ja meil on parem praegu oma tehast käigus hoida. Et see on nagu liiga rumalalt läbimõeldud seos.
igal juhul selge on see, et need raportid teadus- ja haridusministri lauale või ütleme ministeeriumisse nad jõuavad, need tuleb läbi vaadata, sellepärast, et noh, soovitused on antud ja noh, demokraatlikus riigis tuleb ju kõiki ettepanekuid väga tähelepanelikult lugeda. No, teatud määral lohutuseks ma tõepoolest tunnitan, et minule kui kunagi natuke teadusega seotud olnud inimesele oli mõnes mõttes lohutuseks jälgida või vaadata järele niisugust konverentsi, mis oli siis pühendatud järjekordsele sotsiaal või tähendab, see oli selle nimi oli siis rahvusvahelise hindamisnõukogu Eesti teadus- ja arendustegevuse tulemusi kokkuvõttev konverents. Ehk siis on olemas niisugune, kuidas eesti keeles on, inglise keeles on see väga lihtne evaluation. Evalveerimine. No ütleme siis, jah, ei ole hindamise. No jah, et otseselt ei panda hinnet nagu mingi konkreetse numbri või tähe mõttes, vaid ta on üldine hinnangu andmine. Et see on rahvusvaheline, see ei ole kohustuslik, nagu me teame, Euroopa Liidus ei selles sfääris Euroopa nõukogu ja komissioni tasandil ei reguleerita, ei kirjutata ette, mis moodi ühes või teises liikmesriigis tuleb teadust arendada, aga noh, kuivõrd sellega see komissioni kuulusid teadlased, mitte teadusbürokraadid, nagu ma aru sain nende inimeste üsna mõistlikest ettekannetest, siis seal tulid välja mõned niisugused soovitused Eesti teadlastele erinevates uurimisvaldkondades, mis on niisugused, milles me tegelikult teist teiega juba eelmises saates rääkisime ja minu meelest, millest on ka paljud sotsiaalihumanitaarteadlased ja rahvusteadlased kirjutanud artikleid ajakirjades ja ajalehtedes, aga noh, mis niisugust ühiskondliku suuremat kõlapinda ei ole tekitanud. Nüüd kõigepealt, mis mulle väga meeldis, oli Heidelbergi ülikooli professor, kes oli selle komissioni juht, noh, ta nimetas seal olulisi kriteeriume, millele peaksid siis ütleme ülikoolis õppivad, lõpetavad ja noh, juba siis magistratuuris või doktorantuuris õppivad ja lõpetavad inimesed vastama ja mis on oluline, et nad oleksid targad inimesed, et nad oleksid mitmekülgselt arenenud inimesed. See on üks noh, niisugune kriteerium, millest peaksid lähtuma nii ülikoolid kui ka teadusasutused, erakordselt sümpaatne soovitus. Et mitte see, et me omandame mingisuguse eriala, me läheme mingisuguses erialas võib-olla väga, väga niimoodi sügavuti sisse. Aga siin samas eelnevas rahvaadvokaati saates professor Ülo Vooglaid ütles väga kenasti, tööle ei lähe elukutse, ega spetsialiteet, vaid tööle läheb inimene. Just nimelt ja jällegi planeerides neid erialasid siis ja õppekavasid valdkondi, me ei peaks mõtlema ainult sellele ja oleks ülikoolist lühinägelik mõelda ainult sellele, milline diplom nüüd tagab sisenemise tööjõuturule. Sellepärast, et me tegelikult tahame hoolitseda selle inimese eest pikemalt kui see sisenemine. Me tahame tagada ka tema teatava püsimise seal ja vähe sellest, et püsimise me tahame tagada talle isegi mingisugused karjäärivõimalused. Seega ülikool, kui ta tahab hästi korraldada oma õpeta, peab küsima, mis on ka need oskused ja teadmised, mis tagaksid selle inimese edasi liikumise, kui ta kord juba tööjõuturule sisenenud on. Ja nende oskuste hulka kuuluvad jällegi mitte kitsad erialateadmised, vaid me nüüd saame selle järele aina rohkem ja rohkem kinnitust. Terve rida niisuguseid nii-öelda pehmeid või sotsiaalseid väärtusi, kus me tahame, et see inimene oskaks teiste omasugustega suhelda, meeskonna tööd teha, oskaks mingisugust väikest tiimi juhtida, oskaks ennast arusaadavaks teha ja mis kõige tähtsam ikkagi, oskaks juurde ja edasi õppida. See on see tegelikult, mida ka tööandja sellelt töötajalt ootab, lihtsalt ei oska selles oma raportis veel seda niimoodi väljendada. No ma arvan, selles ongi üks suur probleem, et magistritasemega töötajaid tööturul ei nõuta. Ma ei ütleks lausa, et neid ei oodata, aga neid ei nõuta.
ja kuivõrd noh, mina õpetan palju neid erialasid, kus inimesed lähevad avaliku sektorisse tööle riigiteenistujatena, siis ametnikud on kurtnud ka seda, et Eestis on riigivalitsemine muutunud nii-öelda tõenduspõhiseks. Ehk ametnik ei tohi ise jõuda järeldusele, ametnik ei tohi analüüsida. Et kuskil tellitakse jälle suur ja paks raport ja siis seda raportit ametnik lihtsalt juurutab nii-öelda. Ja selle tõttu noh, võib tõesti tekida mulje, et ega riigi teenistuja või riigi ametnik ei peagi olema selline, nagu Tõnu siin portreteerib, et valmis õppima ja laia silmaringiga ja valmis meeskonda juhtima ja väikseid uuringuid läbi viima. Sest tal reaalsel töökohal tal ei ole neid võimalusi. Et temalt oodatakse ikka väga palju lihtsalt sellist, noh, ütleme siis käsu täitmist või korralduste täitmist. Ja ma näen, et noh, selles ongi üks suur probleem. Ja sellega me tegelikult nagu raiskame kogu seda ülikoolide kapitali, nii õppejõutude kapitali, et me püüame õpetada kogu aeg siis neid nii-öelda analüütilisi oskusi ja koostööoskusi. Tudengid püüavad neid siis omandada ja siis nad lähevad töökohale ja paljud need, kes lähevad esimest korda elus nagu tõelisele töökohale, on väga šokeeritud. Et keegi ei ootagi minult seda. Aga kui nii, siis me oleme küll väga kaugel sellel targa majanduse ja kõrgete sissetulekutega ideaalist, et kui me tahame sinna jõuda, siis on ikkagi vaja, et meie töökohad nõuaksid selliseid kvaliteete. Ja siit tulebki see vertikaalne kokkusobimatus, ehk inimestel on kõrgem haridustase, kui see töö nõuab, mida nad teevad. Ja noh, minu jaoks on kurb ka see, et tihti nähakse siis nii-öelda süüdlast seda ülikoolides, et mis nad õpivad siis nii palju, aga nagu arengu tagaks hoopis see, kui ikkagi tööturg tekitakski niisuguseid töökohti ja see ei ole ainult siis ärisektor või tootmissektor, vaid see käib ka täpselt avaliku sektori kohta. Et ka ilma asjata ei ole inglise keeles see termin nutikad töökohad ja nutikas majandus. Ja kui me mõtleme, et kes on nutikas laps, siis ta on siuke suhteliselt isepäine, et ta lahendab ise keerulisi olukordi. Ta armastab küsida väga palju küsimusi. Ja armastab küsida, et nutikas ei tähenda seda, et sul on diplom ja sa teed mingid rutiinseid rangelt etteantud operatsioone. See võib öelda lihtsalt tarkvõimad ja erudeeritud, aga mitte nutikas. 1994. aastal toimus mingisugune hindamiskomisjoni retk Eestis. See oli ka tookord ikkagi ainult ja üksnes nõuandev. Ja väga paljudesse erialadesse ei jõutudki süveneda, aga selle raporti niisuguste tulemuste põhjal likvideeriti, võib tegelikult ikka otsa öelda, väga palju selliseid erialasid, mis silmapilkselt ei toonud ja ei andnud perspektiivi, et toob raha sisse või mingisuguseid väga häid lepinguid, mille kaudu siis jällegi raha tagasi saada. Et selle sotsiaalmajandusliku mõju tähtsustamine, mitte ainult humanitaar ja sotsiaalteadustes, vaid teaduses tervikuna, selle rõhutamine on ilmselt Eestis praegu ülioluline. Ja muidugi. Ja mina arvan, et küsimusasetus on väga legitiimne. Meie maksumaksja peab üleval mingit sorti teadust. Ülikoole. Loomulikult tahame me, et see annaks ühiskonda tagasi. Et sellel teadusel, mida tehakse, oleks ühiskondlik mõju. Just. Nüüd ohutuled hakkavad mul kõik põlema, nii kaua on kõik hästi, kui me seda ütleme. Ohutuled hakkavad mul kohe põlema siis, kui me nüüd mõtleme, kuidas me seda mõju mõõtma hakkame. Ja noh, juba käivad siin sellised ettepanekud, ma olen kuulnud, et noh, et mõõdaks näiteks ettevõtlusega sõlmitud lepingute arvus seda mõju. Ja noh, siis oleme me jälle seal, millest me siin nüüd saates alustasime, et sõnaga me näeme sellihul ühiskonda ja Eestit kui majanduskeskkonda ja ainult seda. Aga see ei ole õige, see ei ole isegi põhiseaduslik. Et Eesti haridusbürokraatiat ja teadusbürokraatiat ise loomustab küll niisugune ülim optimism selle
meetrilise mõõtmise suhtes. Ühesõnaga, me tahame kõike nagu meetriliselt üle mõõta ja vaadake, see on mugav. Kui ma olen saanud mingisugust numbrit kellegi kvaliteedi juurde, siis ei ole mina enam vastutav mingisuguse otsuse tegemiseks. Ühesõnaga, võidab bürokraat. Tema lihtsalt tuvastab, et siin kohal on üks pügala koht rohkem kui teisel kohal ja sellepärast suunab tema oma raha sinna. Aga teadusele endale see muidugi väga, väga, väga hästi ei mõju. Ja kui me nüüd selle ühiskondliku mõju juurde tagasi tuleme, siis siin on jälle see oht, et me kehtestame mingisuguse üsna ühedimensioonilise kriteeriumi, mille tagajärjel siis jälle lihtsalt osadel erialadel on selle kriteeriumi järgi kergem tulemusi näidata ja osadel erialadel võib-olla üldse mitte. Aga tegelikult kehtestame siis jälle niisuguse ebavõrdsuse vitsa. Aga veel kord see küsimuse asetus ja ootus, et ülikoolides tehtav teadus avaldaks mõju sellele ühiskonnale, on igati legitiimne. No võib-olla ennem kui Anul annab oma kommentaarid, ma lisaksin siia juurde ka selle komisjoni esimehe veel ühe osutuse, mis oli seotud sellega, et noh, loomulikult ei ilmselt ei sümpatiseerinud sellele komisjonile see, et meil on väga palju noh, üks projektipõhist seda teaduse tegemist, et seda baasteaduslikku tegevust on oluliselt vähem. Tegelikult üks korralik noh, akadeemiline grupp peaks saama töötada 10 aastat rahus. Et seal on siis tagatud nii see baasrahastus kui ka siis see lisarahastus, aga kui teadlased elavad ja sellele pööras tähelepanu ka üks inglise psühholoog, kes siis hindas meie sotsiaalteadus, et kui teadlased peavad kogu aeg mõtlema, et meil on see projekt on 8 aastaks, see on pooleteiseks aastaks, nii, et see raha saab läbi ja mis siis edasi saab, aga võib-olla ei tulegi järgmis projekti. Kuhu ülikooli ma siis nüüd oma sammud sean ja võib-olla ei olegi Eestis niisugust ülikooli, võib-olla tuleb üleüldse kusagile mujale minna. Nii et tegelikult selles ülevaates osutati väga paljudele nendele, noh, ütleme siis puudujääkidele, millest teie olete siin juba eelmises saates rääkinud ja ka nüüd rääkisite ja noh, mis on ka ühe loodusteadlase silmis ilmselt Eesti noh, teaduse süsteemis selgelt olemas. Jaa, no mis puudutab projektipõhisust, siis ma arvan, et humanitaarteadlased ja loodusteadlased on siin täiesti võrdses olukorras, et tõepoolest kogu Euroopas üldiselt ja Eestis suuremal määral kui mujal me oleme ehitanud üles oma teadusmaailma niimoodi, et see on projektipõhine. Mis tähendab, et ka need teadusvaldkonnad, mida me tegelikult tahaksimegi enda loida, mitte ainult 10 aastat, vaid nii pikalt kui saame, on meil projektipõhiselt rahastatud. Selle tagajärjel toimib siis mis? Ühesõnaga, ühelt poolt me oleme oma teadlaskonna kujundanud professionaalseteks projektikirjutajateks, milleles on mingis mõttes hea, sellepärast, et nad on Euroopa tasandil noh, suhteliselt edukad neid projekte sisse tooma. Aga selles mõttes muidugi ei ole, et tõepoolest nende, ma kujutan ette, et pool nende teadustöö ajast kujunebki projektide kirjutamisega ja nad veedavadki oma aega neid projekte kirjutades, projektikirjutamise võimalusi uurides, väga keerukaid reeglistike endale selgeks tehes ja nii edasi. Ja see pärsib, et põhimõtteliselt vist on kaks niisugust võimalust üldse rahastada teadust. Üks on vist selline, mida rohkem rakendatakse USA's, mis on usalduspõhine süsteem, kus siis on tenuurid, kuhu kandideeritakse läbi väga suure konkursi, aga kui sa oled sinna saanud, siis sul öeldakse, et sul on nüüd see uurimise ja tegelemise raha mitte 10 aastaks, aga sinu elu lõpuni. Et ole hea, tee nüüd väga hästi. Ja muidugi on neid, kes vajuvad ära ja ei tee. Ja siis on, aga teised teevad. Ja siis kõrval on Euroopa süsteem, kus niisugune haridusametnik vaatab kogu aeg üle õla, et kas ta ikka on produktiivne, kogu aeg mõõdab seda teadlast ja annab talle lühikeseks ajaks mingisuguse raha ja vaatab ja mõõdab, kas oli ikkagi nagu produktiivselt kulutatud ja vastavalt sellele siis annab kas kellelegi teisele pärast või sellele samale inimesele edasi. Ja võt seni veel see niisugune Euroopa järgimispõhine ja kontrollipõhine süsteem toimib siiski nõrgemini kui see usalduspõhine süsteem. Et need mõõtmised ikkagi ei ole nii palju efektiivsed, et ta suudaks neid tulemusi toota.
Küll aga tegelevad kõik selle süsteemi sees hästi palju haridusbürokraatiaga, et võidab bürokraatia sellest Euroopa variantist. Ma näen sellel projektipõhisel teadusmaailmal ühte, ma ütleks otse välja, muret veel. Ja see on nimelt teemade poliitiline tellimine, et kui me vaatame ükskõik kas Eestit, aga ka suures plaanis Euroopa teadusprogrammi Horisont 2020, siis vähemasti sotsiaal- ja valdkonnas on väga ületähtsustatud päevapoliitilised teemad. Et nüüd on just arutlusel viimased sellised grantide voorud ja seal üks suuremaid valdkondi on näiteks populismi uuringud. Teine suur valdkond on migratsiooni uuringud. Ja siis oli üks veel, mis ei olnud nii päevakajaline. Ja mina näen siin kahte probleemi, et ütleme teadlase tasandil on see küsimus teadlase autonoomiast. Just. Et kui ta tahab üldse ära elada, siis ta peab tegelikult muutuma poliitiliseks tuulelipuks. Et ta peab kirjutama grante ja tegema uurimusi teemadel, kuhu antakse raha. Et kui teda huvitab mingi muu asi, näiteks täiesti ebapopulaarne teema poliitikateadustes on valimistel osalus. Sellises vanas poliitikateaduste mõttes või ütleme ameerikaliku poliitikateaduse võtmes, et kui palju hääletab, kes kelle poolt hääletab. Kui seal üldse midagi huvitab Euroopat, siis see, kes hääletab parem populistide poolt. Ja that's it, full stop või punkt ühesõnaks sellega. Ja ühiskonnatasandil on oht see, et mingid teemad jäävadki niimoodi uurimata. Nii et see on, ma saan aru, see on väga keeruline, sest see on täpselt see, et see on maksumaks ja raha, ühiskonda tuleb teenida, aga siin ongi see laiem probleem, et mis punktis me mõõdame sotsiaalmajanduslikku mõju. Ja tegelikult see mõõdmispunkt on pandud nagu hästi lühikesele perioodile. Ja siis saabki uurida kulutulu, et kulutasime nii palju eurosid immigrantide vastuvõtmiseks ja vaatame, et kas nad on nüüd hõivatud ja mis tulu nad tööturul toodavad. Aga mingid laiemaid mõjusid näiteks kultuurile on ju väga raske mõõta, et kus on see hetk, kui me ütleme, et on mõju, ei olnud mõju, on positiivne, negatiivne mõju. Nii et mõnes mõttes ka see nõue, et teadus peab teenima ühiskonda, on muutunud selliseks väga lihtsustatud või utreerituks. Et samamoodi... Aga veel kord, et kuigi see nõue on arusaadav, aga see utreeritus on jah liiast, et kui me mõtleme, et miks selle mõjukuse mõõtmisega võiks halvasti minna, on just siis, kui sellele tulevad mingisugused numbrilised näitajad külge. Aga see tulebki sellepärast, et teadusbürokraatia peab kuidagi hindama. Ja projektipõhises maailmas on see eriti tähtis, sest kogu see Euroopa Liidu majandus ja eelarvestamine. Ma just tulin eelmisel nädalal ühelt Euroopa teadusprojekti nõupidamiselt ja mul oli natuke kahju isegi sellest grandi juhist, sest näis, et tema suurem mure on see, et kuidas meie aruanded meeldivad Euroopa komissionile, sest ta peab aru andma, need käivad seal vahekontrolle ja nii edasi, et asi on jõudnud selle absurdini, et teadlased ei mõtle enam, et mis on meie uus avastus, vaid nad mõtlevad, kuidas kõik need miljonid raportid ja finantsaruanded õnnestuks nüüd nagu läbi saada. Sellest oli ka selle hindamiskomissioni nendes raportides juttu, et nende lühemajaliste projektide suurheda on see, et nad võtavad liiga palju teadust tegeva võimelise inimese ajast ära, sest ta istub nendes paperites, et tõestada seda, mis võib-olla vastavad informatsiooni omaval inimesel oleks nagu isenesest mõistetav, aga see tuleb nagu tõlkida. Mitte ainult ei võta sellelt inimeselt aega ära, vaid selle sama maksumaksi raha eest võetakse tööle inimesi, kelle ainus eesmärk ongi seda... No ühelt poolt kontrolliga, teiselt poolt ka siis seda kontrollitavad teksti kirjutada. See on niisugune newspeak,
mida tuleb selleks vallata ja õppida ja on terve hulk inimesi tänapäeval ülikoolides ja teadusasutustes tööl, kes siis seda valdavad ja kes siis niisugust teksti ka toodavad. Teie valdkonnas, kui palju on uurimisgruppe ja kui palju on siis niisuguseid üksik uurijaid, kellel on oma valdkond ja seal ta tegeleb? Meil on neid igasuguseid. On üksikuid uurijaid, on gruppe, mis kuuluvad veel teistesse gruppidesse ja nii edasi. Nii et mina ütleks, et niisugust erisust... Kaalu ühel või teisel väga selgelt ei ole. Väga selgelt ei ole. Tõsi küll on see, et jällegi rahastamistingimuste mõttes on eelisolukorras need, kes nagu gruppiga koos midagi küsivad. Et selles mõttes ja sellel põhjusel ka neid gruppe päris palju moodustatakse. Sotsioloogid hulgas. No ega sotsiaalteadustes on pilt sarnane, et grupp moodustubki siis, kui on rahastus saadud. Heal juhul üks grupp püsib koos 4 aastat, aga tavaliselt on see paar aastat. Ja sellist peaaegu nagu institutsionaalset gruppi, kus ühed ja samad inimesed tegelevad ühe probleemiga rohkem kui 5 aastat, mulle ausalt küll eeldes ei meenu, et igal inimesel on mingi oma teema ja kui keegi siis paneb kokku grandi taotluse ja see on edukas, siis need inimesed koonduvad. Samal ajal nad võivad olla ka teistes rühmades. Nii et ma isegi ei tea, et kas see on... No see rühmaviisiline teaduse tegemine on vist, see ei ole Eesti eripära, vaid see on jällegi üks loodusteadusliku teaduste mudeleid, mis on muudetud üldkehtivaks ja siis sellepärast humanitaarid ja sotsiaalteadused teevad kaas. Et iseenesest nagu teadusest lähtuvat vajadust selle järele nii väga ei ole. Aga ilmselt too komission esimees, kes meie teaduse tänast või seltskond, kes teadust ja teaduse tegemise tänast seisu hindas. Tema küll ütles, et muidugi need grupid on ka väga olulised. Võimalik, et ta ütles seda sellepärast, et ta oligi loodusteadlane. Aga ta ütles, et võib-olla see on ka seotud selle interdisciplinaarsusega, eks ole, et siis on võimalik, ütleme, kui on programmid esiteks pikaajalisemad, aga ta ütles, et need peaksid olema palju pikaajalisemad, vähemasti 10 aastat. Ülikoolidel peaks see vaade olema tegelikult veelgi pikem. Et siis on võimalik ka erinevate erialade teadlasi selles gruppis tööle koos panna. Iga üks annab sealt oma osa. Aga see on jällegi võimalik, mina kujutan, et ainult siis, kui need on pikaajalised, eks ole. Et siis tekib see uus kvaliteet ja harjutakse nägema mingisuguse püstitatud probleemi erinevaid tahkusid, mitte ei ole igaüks oma silmaklappidega. No ma tahaksin teie käest ikkagi saada ka seda hinnangut nüüd sellele viimasele uuringule, mis näitas, et Eesti koolilapsed on, mis see on siis 9. klassi tasemel 15 aastased. Cirka, jah. Ühesõnaga PISA testi tulemused olid ju suurepärased. Ja huvitav oli ka see, et meil selles nagu räägiti, tubli, aga Soomes käib praegu ajakirjanduses meeletu arutelu. Nende probleem on see, et Soomes selgus, et tüdrukud on nagu nutikamad ja aktiivsemad ja poisid ei ole enam nii aktiivsed ja nutikad, kui nad näiteks mõni aeg tagasi olid. Aga selle meie tänase teema juurde sobib hästi küsida, et kui meie 15-aastased kooliõpilased on võimelised tegema koostööd, lähendama koos ühiseid ülesandeid. Kuhu see oskus ära kaob, kui me vaatame nüüd seda, mis moodi ühiskonna eri tasanditel. Igaüks veab ainult enda poole, ainult see niisugune lõputu individualism, ainult mina. Me teame muidugi, vabandust, aga see on neoliberalistlik paradigma, mis ei iseloomusta kahjuks mitte ainult majandustega fiskaalpoliitikat, vaid selle varjusid me näeme kogu ühiskonnas. Aga ikkagi ma mõtlen, et see materjal on ju tegelikult täiesti olemas. Põhikooli lõpus jah.
aga mulle tundub, et äkki hakkab kuidagi känguma juba gümnaasiumi ajal. Ja vist ka ülikoolis ta enam edasi ei arene, nii et ausalt öeldes ma jään isegi vastusse võlgu, et ma ei tea, kas see on natukene nagu selliseks fragmenteerunuks muutunud elustiilid, et igaüks töötab ja töötab ise kohas. No saab kasutada küll erinevaid online meeskonnatöövorme ja seda ka tehakse, aga mida ma olen tähele pannud, et kui ma loengusse lähen ja tudengid on klassis, nad ei räägi oma vahel. Et seda efekti, mis oli vanasti, et kui õpetaja või õppejõud klassi siseneb, et siis on lärm ja sa pead kuidagi ennast nagu nähtavaks ja kuuldavaks tegema, et vaikus saabuks, siis nüüd ongi vaikus. Võibolla nad saadavad SMS-e. Ja osalt on see vaikus küll sellepärast, et igaüks on oma telefonis, aga minu auditooriumi kogemusest ma küll ütleks, et vist jah, nad on tõepoolest vaiksemad ja seda läbikäimist on kindlasti vähem kui 20 aastat tagasi ja eelkõige vist selle tõttu, et nad samal ajal töötavad või üritavad vähemalt, aga nende koostöövõime ja esinemisjulgus on küll paranenud. Ma arvan küll, jah. Et ikkagi veel 20 aastat tagasi teiste ees sõna võtta julgesid väga-väga vähesed. Nüüd on nüüd isegi võibolla mitte kõige sügavama seisukoha esitamine teiste ees, vähemalt see, et ta toimub teiste ees eriliselt inimest pingesse ei aja. Et siin on natukene asjad paranenud küll või liikunud vähemalt meie niisuguste lääne eeskujude suhtes. Aga PISA testi kohta, et kui tulevad kolleegid ülikooli, kes selle üle uurivad, siis nende esimene küsimus on alati, et kuidas te seda küll nii odavalt teete? Et kuidas need teie üliõpilased on head, vaadates siis seda nagu ühe üliõpilase kohta või õpilase kohta kulutatud raha Eesti koolisüsteemis, et milliste palkade, eelkõige milliste koormustega õpetajad seda teevad. Koormused on, meie palgad on natukene väiksemad kui teistel ja koormused jälle natuke suuremad, nagu see ikka kipub olema. Ja selle juurde on vist siis tehtud tõepoolest päris head tööd, et mida see PISA nüüd ei mõõda, aga mis tuleb teiste uurimistulemustega on välja, et välja on see, et meie tublid koolilapsed on rohkem jälle stressis kui nii mitmegi teisemaa koolilapsed, et tavaliselt kõrge stressi tase kaasneb küll kõrgete heade PISA testi tulemustega. Tuleb näiteks Korea puhul on see nii. Aga Põhjamaades tavaliselt ei kaasne. Vaat Eesti puhul erinevalt Põhjamaadest on meie lapsed päris palju stressis ja niisugune koolirõõmu või elurõõmu seal koolis, kooli õnne päris vähe. Et see on mingisugune kurb korrelatsioon nende heade PISA testi tulemustega ja see on nüüd ikkagi valdkond, millega tegeleda ja vaadata, milles need põhjused seal on ja seda muuta. Koolis õpetajaskond on, tõepoolest on seal väga palju naisi, nagu me teame, noori inimesi, igasuguste kampaaniate korras püütakse küll koolidesse värvata, aga neid eriti massiliselt sinna ei ole senini veel vähemasti läinud. Need keskealised ja tegelikult väga sageli ka vanemajaalised inimesed teevad suhteliselt tagasihoidliku raha eest väga-väga palju tööd ja võib arvata, et see kõrge stress iseloomustab ilmselt ka neid õpetajaid. Ja no lisakski sinna nimekirja, et jah, stressis, jah, väsinud, jah, keskealised ja vanemad, aga väga tublid. Aga väga tublid. Aga kui kaua see niimoodi vastu peab? Nii kaua, kui ühiskonna kogu hoiak stressi ja pingutuse suhtes ei muutu. Et ma arvan, et kui vaadata, küsida täiskasvanutelt, et kas sa oled õnnelik oma töökohal ja kas sa naudid oma tööd, siis me saame sama, võiks öelda, masendavad tulemused. Nii et siis oleks ju sellises olukorras veider nagu oodata, et lapsed naudivad koolis käimist. Et meil ongi nagu selline üldine kuvand, et elu on nii raske, nii raske, nii raske. Ja kui see hoiak ei muutu, siis ongi, et kõik on nagu väga raske töö ja elu on nii raske. Et tegelikult, kui vaadata ühte OECD statistikud, mida nad PISA-ga seoses ka natukene näitavad, see on õpetajate palgatase enam-vähem sama kvalifikatsiooni nõudva töötaja kohta mitte haridussektoris.
ja Eesti on seal täiesti OECD keskmisel tasemel, et meie õpetajad suhteliselt ei saa vähem palka. Eesti häda on see, et me kõik saame vähe palka või peaaegu kõik saame vähe palka. Nii et paljud need mured, mis on Eesti koolis, on tulevad nagu ühiskonnalt laiemalt. Ja võt, siin on jälle see küsimus, et kes uurib seda sotsiaalmajanduslikku mõju ja kuidas ühiskond tervikuna siis mingit valdkondi mõjutab. Et ma arvan, et need seletused, et kuidas Eesti kool nii vähese rahaga saavutab super tulemusi, et tegelikult need seletused on haridussüsteemist väljaspool väga paljud. Nii et see on üks... Ma ei tea, kas ainult sotsiaalteaduste või laiemalt teaduse tõdemus, et kui sa tahad mingit nähtust seletada, siis sa pead sellest nähtusest välja poole minema. Et sa ei saa selle sama asjaga seda seletada. Meist ei ole siin täna lauada tagaistujatest keegi Riigikogu liige. Et kui selle saate lõpetuseks teeks ühe pöördumise erakondade poole, kes te olete esindatud Eesti kõrgemas seadusandlikus organis ja on Riigikogus. Alustage ja algatage üks riikliku tähtsusega diskussioon selle üle, missugune on humanitaar, sotsiaal ja rahvusteaduste roll tänapäeva Eestis, milline ta peaks olema, et sellest võtaksid osa Nii Riigikogu liikmed kui ka asjatundjad, need inimesed, kes nende teadustega igapäevaselt tegelevad ja nende probleemidega kokku puutuvad. Ja kui minna saata alguse juurde tagasi, kui ma lugesin ette, milliseid toredaid tähtpäevi leiab soomlaste tähtpäevakalendrist, siis ma mõtlesin, et kui soovitada ühte tähtpäeva, mis ei ajaks kohe silmapilkselt erinevaid erakondi tagajalgadele ka läheks niisuguseks üldiseks kemplemiseks lahti, siis ma mõtlesin, et üks võiks olla Karl Ernst von Bäri päev. Embrioloogia kui teaduse rajaja, Tartu Ülikooli kunagine rektor, aga minule kui etnograafile väga tuttav oma teadusliku väitekirjaga Eesti eestlaste endeemilistest haigustest, kus antakse päris huvitav ülevaade sellest, mis moodi tolle aja eestlased elasid, missugused haiguseid nad põdesid. Ühesõnaga täiesti kultuurantropoloogiline uurimus muu hulgas ja kindlasti ka veel väga palju muu. Nii et Karl Ernst von Bär, üldse mitte ühegi partei esindaja, vaid lihtsalt üks väga tark inimene Eesti teadusajaloost. Äkki alustamaksime tema päeva nimetamisega. Soovin teile ilusat jõuluaega, ilusat aastavahetust ja me tuleme veel nende teemade juurde tagasi. Kui mitte kusagil mujal, siis selles saates ikka. Suur aitäh teile!